Ben, bonjour à tous. Et ben, on est ici à Madagascar, on est à Tamatave plus exactement. Et ben, aujourd'hui, on va cuisiner ici, hein. On est dans une petite résidence hôtelière qui sont des appartements, des appartements hôtels, pas trop loin de l'aéroport de Madagascar. Et on va faire les courses avec tout le monde, avec Toto qui est là, avec Calix, et avec Christelle, avec Sivadji, avec Mamie Charlette aussi. On va cuisiner aujourd'hui, donc on va faire un petit repas créole ici même à Madagascar. Et puis après, on aura aussi Béni avec nous, un Malgache qui fait partie de l'équipe aussi avec nous et qui va cuisiner un petit plat malgache. Bon, on y va tout de suite et après on se retrouve dans un petit instant. Oh, comment ça va ? Bonjour Jean-Claude. Vous allez bien ? Un petit peu. Le réveil était dur ? Ah oui. Hein ? É la, ankor bonèr. La, ankor bonèr, la. Ousa nou sava, nou koné pa. Ousa nou sava, nou koné pa ? Ouais. Hein, sé pa in shanson, sa, Ousa nou sava, nou koné pa ? Hein, ouais, ouais, ouais. Nou sa fé in pé lé kours, non ? Ouais. Hein ? Nou la gard kosa néna. Ouais. Hein ? Dans le marché de Tamatave. Hein ? Calix, ou la mèt out t-shirt Kanal Austral ? Ah, ben, lé vré, moin té koné pa, moin la fine mèt sa, parske moin néna in ti lémisyon gran matin, la. In ti lémisyon gran matin ? Ouais. Alé, bon. Ben. Nou sa fé in ti pé lé kours. Sa, ben, konm dabitid, kan nou lé Tamatave, nou sa Bazar B, Bazar Kèl. Mi koné pa, moin, Béni va dir anou talèr si sa Bazar B oubien Bazar Kèl. Skor osi, Petit Bazar, Grand Bazar. Skor. Néna Skor osi, ben, la, néna dé ti zafèr, nou, la, bat gabos, ben, ouais, la rout té long yèr. Ben, voilà, Toto, zordi, sa fé in ti masalé. In ti masalé. Mami Charlette la amenn masalé pou li. Mami Charlette, sirtou son masalé la, lé répité sa. Tout le moun vien rod sa dan fon lo far. Alé, bon, alé, alon, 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 alon. Mé alé, ouais, ékout Béni, parske, ah, mi lès aou instal aou dan nout bis rouz, hein, parske nou néna in bis rouz. Béni, comment tu vas ? Ouais, ça va. T'as bien dormi ? Oui, j'ai pu récupérer. Ah, un petit peu, hein, hein. Oui, oui, c'est bon. Et on va aller au marché dans un instant, alors. Hein ? Il paraît que tu vas cuisiner malgache. Non, non, non. Ben si. Mais non. Et tu m'as dit, tu vas réfléchir, qu'est-ce que tu vas faire ? Mais tu sais pas encore. Écoute, tu sais, il est tôt là, il est 7 heures du matin. On a encore presque la demi-journée pour que tu puisses réfléchir. Ok ? On va voir. On va voir. On va... Hein, Victor ? Bonjour Victor. Oui, ça va. Ça va ? Oui. Ça va alors, hein ? Eh ben, bienvenue chez toi. Oui, merci beaucoup. Parce que là, on est chez toi, ici, hein, à Tamatave, hein. Merci beaucoup. À Tamatave. C'est toi qui gères ce merveilleux endroit qui est un hôtel appartement. Appart Hôtel Plaisance. Appart Hôtel Plaisance, alors, hein. Hein, c'est un endroit où tous les Réunionnais, s'ils veulent venir, ils peuvent venir ici tranquillement. Oui, hein ? Oui, oui. Mais bon, on va leur dire de venir alors, hein, pas trop loin de l'aéroport, ouais, eh ben, très proche de tout, ouais, hein, et puis pas cher. Non, c'est pas cher. C'est pas cher. Ouais. Voilà. 70 euros. 70 euros. Oui, par nuitée. Par nuitée. Oui. Voilà, voilà, hein, et après, on peut dormir à trois, quatre, jusqu'à quatre dans la chambre. Ouais. Voilà, hein. Bon, ok. Merci beaucoup. Allez, à plus tard, hein. Merci. À plus tard. On va cuisiner tout à l'heure. Ok. Hein, on va cuisiner. Enfin, je sais pas qu'est-ce qu'on va cuisiner, mais on va cuisiner. Hein ? Merci pour tout ce que tu vas nous faire pour nous aider. Oui. Hein, tu vas nous trouver des marmites, des cuillères, des assiettes, le feu, oui, et surtout la bouteille de gaz. Oui, les gaz, il y en a. Il y en a ? Oui, il y a tous les assiettes dans la maison. Ok, lé bon. Merci bien. Merci beaucoup. Ok, allez. Ah la la. Atann, ranpli son kamion, la. Fred ? Ça va ? Ça va ? Ouais. Vous avez dormi, hein ? Dormi, té Madagascar, hein. Eh bon, ok. Tamatave. Tamatave. Attends. T'es sûr que c'est bien rond ? C'est rond ? Ah bon ? C'est quoi cette musique-là, hein ? La musique, Gas ? Malgache. Ah. Ouais. Salèg ? Salèg. Ah, d'accord. Grand matin, salèg alors ? Salèg, Madagascar. Très tôt le matin. Tôt le matin. Ah. Je vais t'en acheter. Des petits bracelets pour ma femme de ménage, Patricia. Ah bon. Voilà. D'accord. Elle aime les bracelets comme ça. Ah. Donc, je pense que ça lui fera plaisir. Lé bon. Hein ? Voilà. Nou la ni son marsh sé zépis. Zépis, épi nou lé antrin ashté braslé. Ouais, ouais. Ou koné lé fanm, hein ? Ben, mé lé bon, ben, sé in braslé, alor. Eh oui. Calix, sa sé in sak pou mèt tout bann zépis dedan ? Zépis dedan, ben. Ah. Ah ouais. Mé la, néna bonpé de frui, la. Ouais. Néna bonpé de frui, la. Gard mang isi. Sa sé ton mang, alor. Goava, sitron, Tout an promosion, hein. 3 pour 1000 ariary. Hein ? Ou vé koi la ? Gard li ri, gard ali. Ah bon ? Toto, le ri lé bon ? Ah bon, oui, mé sé vréman fin, sé vréman fin. Non, mé le ri gas lé fin isi, hein. Fo gouté, hein. Hein, on a le riz rouge de Madagascar aussi. Piman la, tout la, sé la. Ah, na tout zafèr. Hein, rogard piman vèr la, Toto. Hein, gard, pran in pé piman vèr. Hein ? Na tomat, na zoignon, na lay, tout la. Zinzanm, tout la. Miss zinzanm ? Ya, miss. Miss, ah. Ah, ou néna zinzanm, hein ? Tout zafèr, tout zafèr. Ah. Koman i lé, sa va ? Sa va, é toi, sa va ? Sa va, trankil. Hein. É kosa ou fé isi, ou ? Eh, vakans. An vakans isi la, alor ? Ouais, sort la posésion. Sort la posésion ? Yes. Bah, fé in ti koukou tout la fami, alor. Ouais, koukou La Rényon. Ouais. Yes, koukou tout la fami. Big up La Rényon. Bonne année tout le monde. Lé bon. Yes, I. Ou ti lé kapot. Zat, zat, zat. Ah, é, ou la vi, sa i apèl in kapot. Kapok. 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 Anou di la pint. Kapok. Ah bon ? Ah. Anou di in pint. In pint. Sé in kapok. In kapok. In kapok. Sé in mézir, banna. Kapok. Mézir. Ah. Sa, sé koi, sa ? Petit pois. Sa, sé petit pois ? Oui. Ah, dakor. Hein ? Ah bon ? Toto, la, i trouv tout bann zafèr ? Pou linstan, nou na le tan. Hein ? Nou na le tan. Ouais, na tomat, na zoignon. Kèl brèd ou la bezoin ? Atann, Toto, néna la. Hein ? Brèd. Brèd, brèd, mé mi vé pa mèt tro lo brèd mafane, ah, pou fé in, koman sa ? Ébin. Hein. Pans ke avèk sé brèd la ? Sa brèd poyatèr. Poyatèr, lé bon. Fé brèd romazav avèk brèd poyatèr, alor. Poyatèr, épi mèt dé ti flèr, sa. Ouais. Na dé kit déza fé pou lé romazav, la, rogard. Sa, sé in kit romazav. Sétadir, ou néna landiv, le brèd, tout avèk. 5000. Ouais. Hein ? 5000. 5000, sa sé brèd, kèl brèd ? Rienk brèd mafane. Brèd mafane, sa ? Ouais, fo mèt sa in pé. Sa, la, moin, in pé brèd mafane, la. Oui, sa. Angiv. Angiv, kat. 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 Sé sa. Angiv. Angiv. Ah. Eh, koton mil. Koton mil. Koton mil. Ya, ok, kado. Kado ? Sé bon. Sota. Mèrsi. Apré, krustasé, bishik, bishik osi. Ouais, mé fo pous in pé le né, hein. Hein ? Parske sa i fo an poison, hein. Ma fèrm klapé. Fèrm klapé, hein. Lé bon. Zafèr dan Miss Bishik. Miss Bishik ? Y a pas. Bon, Toto, la poin bishik, koman i fé ? In kari poison ? Malo pa la. Non, bin, la, va nétoiyé. Bin, hein ? Donk, la pa bezoin atann rod Malo. Non, isi mèm, Malo, li gingn nétoiyé. Bin, son ranplasan lé la zordi. Ranplasan Malo lé la ? Ouais, ouais. Hein. Toto, na Malo la. Ranplasan Malo lé la. Ranplasan Malo. Hein, ranplasan Malo lé la. Sé vré. Bin, atann, nétoiy poison, pou nétoiy poison. Ah, fo nétoiyé déza ? Non, bin, fo sa rodé, fo shoizi poison. Ah, si ou fé poison, fo pi fé, mé sa lé pa grav. Hein ? Pa grav. Ah. Ti manine. Banane kuit ? Banane kuit, la kuizine. Kuit. Oui. Sé dé gros banane pou fé la kuizine. Ouais. Troi piès, té. Troi piès. Ok ? Banane flanbé ? Oui, banane flanbé. Alé, ok. Fa. Alé, fa. Lé bon ? Ok. Ah, sa fé troi. 15 000 laba. Non, troi. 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 Ah. Lé an bone mézin. Sa, lé létshi d'isi, hein ? Létshi. Non, létshi, non. Hein ? Lé létshi, non. Konbien ? Létshi, nout banane. Ah, té. Hein ? Banane. Banane. Ok, mèrsi. É bon, ok, mèrsi bien. Fo oublié zoignon vèr, Toto. Pèrsi, pa bezoin. Oh, hein, zoignon vèr. Hein ? Oui. Poutine ? Milaria ? Tro ti pé sa. Ankor ? Mé ankor. Sa la, moin, sa sé pa bon la. Akou. Akou lé la. Akou lé la. Alor. Volay. Alé. Kabri ? Fé masalé kabri ? Oui. Bin oui, bin fé masalé kabri, na kabri. Oui. Kabri fré ? Ouais, fré. La tué kan sa ? Ah, i doi èt sho sa. Vien d'èt tué. Bin, li va dir oui mèm, li. Hein ? Sa lé sho sa. Bon, gard in morso la kuis. Gard la kuis. Mé Toto, ou fé bat ali isi mèm, hein ? Ouais, fé bat ali mèm. Ah oui, parske laba nou la pa kouto pou bat ali. Matérièl pou bat ali. Bon, i donn dé kou dedan é apré ou fé lo rès. Hein ? Ouais. Ou fé lo rès. Bon, sé bon, poison avèk lo kabri la. Sa lé bon, kan mèm. Sé bon. Alon, nou, Calix. Calix parti oir Mami Charlette. La dame, elle a fait un sous-vide naturel tout à l'heure. Un sous-vide naturel ? Ouais. Ouais. Elle a aspiré à la bouche. Ah bon ? Et après, un sous-vide naturel. Oui, oui, voilà. Mami, ou la ashté koi la ? Des chevaquines. Chevaquines ? Oui. C'est pas pour faire la cuisine ici, mais pour faire la cuisine à La Réunion, alors ? À La Réunion. Ah bon ? Pour les enfants, les petits-enfants, pour goûter les chevaquines de madame. Ah, d'accord, hein. Chevaquine sous vide. Bonjour. Bonjour. Moi, j'ai pris de la vanille pour les gâteaux. Sous vide naturel aussi ? J'ai pas pris en sous-vide. Aspiré avec la bouche. Madame a aspiré. Oui. Mais c'est pas grave. C'est pas grave. Ti manine. Ti manine. Ah ouais. Mami osi i koz malgash konm la. Manine, alor, kan sa vien Madagascar, sa, bon. Bon, alé, fa. Allez, un chapeau pour l'île Sainte-Marie. Voilà. Pour demain. Ah bon, aussi, chapeau, alors. Chapeau, solèy i bril pa moin. Voilà. Parske, ou koné, hein. In kaplin ? Non, pa in kaplin, sa. Oh, moin, mi di in chapeau, mé sé pétèt in kaplin osi, hein. On va mettre comme ça pour aller à l'île Sainte-Marie, comme ça, le soleil ne brûlera pas ma peau. Voilà. Voilà, hein. Eh ben, mami protèz chapo, hein. Ah ben oui. Il faut, on a trop de soleil, là. Trop de soleil. Ouais. É bon. Bon, alon, alon, alon. Calix, ou pran lo sak la, non ? Sé bon, sak lé lour, Calix, donn amoin porté. Ah, ben, na 2, 3 kilos. Donn amoin porté. Hein ? Voilà, alé, alon. La, nou néna lo score. Ah oui, hein ? La, nou néna lo score, ben, chef de ville, parske Toto la di ke néna dé shoz isi, i vo mié ashté dan lo score. Ah, ben, sé bien. Parske laba, lo sèl, la, hein, dan lo marshé, tout lo moun i mèt la min dedan, lo poiv, tout. Isi, lé an sashé déza. An sashé, sé bien. Ben, hein, moin, konmsa, li na tout son afèr. Ben voilà. Lé bon, alor. Ben, alon, alon. Lé bon, alon, mé dé sosis pou Cristal. Dé sosis ? Parske li manz pa kabri. Ah, ben oui. Ben voilà. Li manz pa poison osi, néna dé ti sosis la. Poison. Voilà. Non, sé konmsa, li vien. Hein ? Li vien trouvé, non ? Ah, sé sosison. Sé celui-là. Ah, sa. Sa, sé konmsa. Madame Rose, la. Hein, de ri Madame Rose. Sik glasé laba. Isi, na tout zafèr, hein, Madagascar. Na tout, tout, tout. Hein, lo finger, lo ti sosis. Sa fé in ti rougay sosis. Ti rougay sosis pou Cristal. Ah. Li èm pa tro la viann. Ah, donk sa, mi koné bien, mé voilà. Michel Gontier. Ouais. Ah, ben sa, sé in non La Rényon, sa. Oui, natif du Tampon. Ah bon, d'accord, alors. Bon, je fais la photo. Ah, ça va bien. Hein. Très heureux de vous rencontrer à Tamatave. Ah bon. Ah, très bien. Il paraît, toi et ta femme, vous êtes des inconditionnels de Kanal Austral. Inconditionnels. Ah bon. Toutes les nuits avant de dormir, oui, un petit coup de Kanal Austral. Voilà. Donc, je fais un big up à Kanal Austral. Ok. Big up, big up. Merci, merci. Et Happy New Year 2024. Oh, thank you very much. Thank you, thank you. Alors, un petit big up à la famille qui regarde. Big up à la famille Kanal Austral. Ok, merci, merci. Allez, on y va. Hein, les courses, c'est fini, hein ? Oui, là, c'est fini. C'est bon, ok. Bon, Calix, nou lé dan Koup-koup. In koup-koup. Ben, lot té bazar B, la nou lé bazar kèl ? La ou fé bazar. Ou fé kui manzé. Ankor rien pou koupé. Bon, ben, alon, alon. Alon, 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 vit. Alon. La, i manz pa, zorèy. Alé, alon. É bon. Alé, bin, on Bonjour à tous. Déjà, ou la pa fé marshé avèk nou ? Déjà, ma pa ni fé le marshé, pourquoi ? Hein. Parske yèr, nou la fé 11 heures de route. Ah ouais, ou té fatigé. Té fatigé. Ouais, ouais. Donk, se matin, ma dormi. Oui. La, nou lé Tamatave toujour, nou sa fé in ti lémision de kuizine, trankil. Ouais. Avèk tout le monde. In kabri masalé avèk in kari poison. Voilà. Voilà. É la, avèk tout le monde. La di pétèt romazav poison, non ? Poulé. Ah, romazav poulé. Oui, oui. Ok, ok. Donk, nou va voir sa. Ouais, on va voir ça. Ok. Alé, alon. Kosa ou amenn la ? Boir, pou marmay i boir. Ah, tonik. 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 Lé bon, ok. Ou marsh a kou dolo, hein, Léonie, hein ? Oui, oui, de l'eau, c'est mieux. Lé bon. Alé, alon. La kuizine ? Si, mon avi, mé sa éplis in pé lay, koi. Sa éplis in pé lay, tout sa. Bon, lé pa tré gran. Non, mé sa va. Mé bon, hein. Bin oui. Toto la di pa bezoin pli gran. Mé sé bon, la, pou dé zour, sa va. Ouais, sa va pou dé zour. Bin, Toto, out kuizine lé bon ? Hein ? Bon, la marmit, ou na tout. Hein ? Out biyou lé pa tro gro. Hein ? Hein ? Lé pti. Kuizine kèlkèl. Kèlkèl. Voilà, Toto, donk, le kabri, ou la pa dékoupé laba. Ouais, hein ? Ba, li kraz, sinon, sa kraz lo zo. Hein. Donk, ou sa koup ali par ti morso la. Ouais. Le kabri lé fré, lé bien. Sé in bon kabri péi. I rosanm kabri mèm. I rosanm kabri mèm. Ouais. Hein ? Bon. An tou ka, la shèr lé zoli, hein ? Ouais. Eh, gard sa, marmay, gard sa. Eh, banane. Eh, nou, i fini pa. Eh, i fini pa, sé banane. Ah, i fini pa, hein. Bon, ma shèr le lay plito, hein. Bon, hein, ou la gingn in ti kouto pou lay ? Oui. Lé bon, alor. Sa plis lay. Hein. Bon, nou na lay ladan, nou na sitron, nou na, bin, tout sak nou la ashté o marshé laba. Donk, plis lay épi zoignon osi, alor. Hein ? Épi Malo lé pa la, la koup tomat, koman sa fé ? Ah, mé bon. Koup tomat. Sé in gro zafèr, la. Hein. Tu fais quoi avec ces bonbons ? Bah, c'est pour partager. C'est pour partager ? Et on va commencer à manger des bonbons avant de commencer de faire la cuisine ? Oui. Ah, d'accord. Bon. Vous sentez bien ? Ouais, ça va, il y a la clim. Il y a la clim. Parce que dehors, il fait super chaud. Ah, d'accord, alors. Toi aussi, tu te sens bien, Océane ? Super, il fait mieux dedans que dehors. Parce qu'il fait 36 degrés dehors. Ouais, dehors, il fait trop chaud. Ah. Mais ça va. Ça va, là, maintenant ? C'est les vacances. Ah bon, d'accord. Tu vas bronzer un peu, là, hein ? Oui, demain, je vais bronzer un petit peu. Ah bon ? Voilà. Ça a pas commencé ? Non, pour l'instant, pas encore commencé. Je pèle un petit peu. Ouais. Mais demain, ça va aller. Bon, ok, alors. Voilà. Je vais voir Mamie Charlette, parce que Mamie Charlette est en train de faire, Éplush lay. Éplush lay. É gard lay, madam, konm lé zoli, maman. Lé zoli, ouais. Ah oui, hein. Mé lé difisil a éplushé, non ? Sé lay péi, sé lay péi. Parèy lay péi, oui, hein ? Parèy lay péi. É la, on va éplushé pou le kari. Oui, bon, d'accord, alors. La, na tomat, na zoignon, na zoignon vèr. Hein, lé bon. Bin, mi lès azot, alor. Rougay pou Cristal, li manz pa la viann. Ouais. Anfin, li manz in ti sosis, cocktail. An cocktail, voilà. Donk, in ti rougay. An rougay, in ti rougay, an rougay, voilà. Lé bon, la. On y va. On fait un petit peu d'épices pour. Ah oui, on prépare, là. Les épices pour le poisson, pour le cabri et pour le petit rougail de saucisse. Lé bon. Et voilà. D'accord. Mal pour tous mes enfants de La Réunion et toutes les collègues et copines de la danse, la joie de vivre. Mi fé azot in gro koukou é mi di azot, Mamie Charlette est à Madagascar. Ah oui. On découvre beaucoup de choses ici. Lé bon, alors. Eh oui. Ok. T'auras encore l'occasion tout à l'heure. Oui, tout à l'heure. Hein, de faire tout à l'heure coucou. Bien sûr, tout à l'heure. Lé bon. T'as eu un tablier ? T'as eu un tablier Kanal Austral, alors ? Bon. Tu sais, je suis même pas cuistot. Il paraît que c'est toi qui vas former Calix pour le romazav, hein ? Non, non, non. Hein ? Lui, c'est déjà un pro. C'est déjà un pro ? Ouais. Je vais juste l'assister. Tu vas l'assister alors ? Ouais. Ok. Bon, bon. Allez. On y va. L'équipe, ça va, là ? L'équipe, ça va ? Hein, on change de maison, alors ? Ben, la kaz i mank pa nou isi, hein. Hein ? Eh ben. Mé ouais, ben, alon, alon, alon. Alon, mi suiv aou, alor. Hein ? Hein, on change de maison. Ouais, in paké brèd avèk ou ? Hein ? Ti bout poulé. Ouais. Ti bout zinzanm. Nou la parti ashté in ti bout poulé, lay. Lay. Ti zangiv. Angiv, hein. Avèk fèy boi de mafane. Lé bon. Mèt pa bonpé. Alé, alon, alon, alon. Oubli pa de sèl, hein. Parske dan le romazav, sé le sèl ki kont, hein. Hein ? Alé, on change de maison. La cuisine est petite aussi, hein. Ah ben non, la cuisine est grande, ça. Celle-là, c'est pareil, un petit peu plus grand que l'autre, on dirait, ou presque pareil, hein. Non, c'est même figure. Même figure ? Ben. Lé bon. Bon, mé la, si ou prépar zépis, mi revien alor. Ben. Mais il y avait une cafetière. Mé mi té koné pa, hein. Mé yèr soir, nou la gingn la shanm tar. Ouais, ouais. Nou la pa vi kèl matérièl lavé, nou la parti ashté, mé nou sèrv touzour matérièl, nou, pou la kuizine, pou tout zafèr. Lé bon. Hein, hein. Ok. Tout moun la marmit. É moin néna marmit, néna ankor in ti la dsou. Lé bon. Pa tout sak i fo. Pa tout sak i fo. Ouais. Ok, alor. Isi, lé Malgash, moin, pa bonpé. Sé pou sa marmit lé pti. Zasièt osi. Sé vré sa, Benny ? Ti zasièt konmsa. Sa dépan. Lé zasièt osi lé pti. Pti. Non, non. Sa dépan. Bon, alé. Alé, nou artrouv. Ah bon. Ben, même à Madagascar, on peut regarder Kanal Austral sur la chaîne 23 aussi du satellite Canal Plus. Allez. Même à Mada, i rogard Kanal Austral. Ben oui, mais même à Mada, on peut regarder Kanal Austral, comme je disais tout à l'heure, hein, on peut vérifier déjà si la télé fonctionne bien, qu'il n'y a pas de panne, parce que de temps en temps, il y a des petites pannes, hein, mais ça fait partie de notre façon de travailler, paraît-il. Non, on n'est pas vraiment des professionnels de la télé avec du personnel qui est là tous les jours, tous les jours. Quelquefois, quand c'est le week-end, par exemple, et quand il y a une petite panne, ben, quelquefois, il faut aller réparer, ça prend un petit peu de temps, donc c'est pour ça que des fois la télé ne fonctionne pas. Et ici à Madagascar, on peut vérifier que tout va bien. On a les équipes de Madagascar qui sont là, mais qui sont pas avec nous là, comme d'habitude. Et généralement, ils sont avec nous, mais là, ils sont restés sur Tananarive, alors que nous, on est à Tamatave, là. Après, demain matin, on se réveille très tôt, 5 heures du matin, pour prendre le bus pour partir jusqu'à Fénérive. Et à Fénérive, il y a 3 heures de route à peu près, parce que c'est pas très long, hein, au niveau distance, mais la route est quand même assez un peu cassée, on va dire, avec des trous partout. Donc, du coup, ça prend du temps pour aller jusqu'à Fénérive. Et là-bas, on va prendre un bateau. Paraît-il, c'est un catamaran, mais on n'a pas vu. Donc, on sait pas encore. On va pas faire des plans sur une comète, hein. Donc, on va voir comment ça se passe demain là-bas. Et après, direction l'île Sainte-Marie, où là, on va un peu se reposer tranquillement, parce que depuis qu'on est arrivé à Madagascar, on se repose pas. On a la route à faire, on change d'hôtel tous les jours, et cetera, et cetera. Là, ça va aller mieux, hein. Bon, je peux regarder un petit peu Calix en train de cuisiner. Voilà, plaisir créole. Ou mèt do ri o fé ? Ou koné koman i mèt do ri isi, ou ? Ouais. Hein, ou koné do ri la, ou ? Oui. Sé in ri lé gran pti. Ouais. Ouais. Sé bon, sé bien, bon. Bon. An tou ka, lo kabri fine bat tout bien. Sa la gingn su lo fé, la. Ah ben, lo fé, i komans mèt o fé, la. I komans alimé. Bon, lo fé lé pa for, hein. Sa, létan mi fé inn, mi fé lot, é... Ouais. Bon, alé. Ti pé d'luil dan la marmit. In bon ti pé d'luil. É tout lo kabri la, sa i rant la ? Ouais. Ah bon. Calix, ou fé revnir lo poulé, alor ? Alor, lo poulé. Normalman, on met pas beaucoup de poulet dans le romazava. Ouais. D'après les spécialistes qui sont à côté de moi. On met que les morceaux de zo. Parce qu'il y a romazava grand-mère et romazava des coupes, nouvelles coupes aujourd'hui. Ah bon ? Et les grand-mères font d'une autre façon. Ah bon ? Donc, au fur et à mesure, on va expliquer ça. Lé bon, alor, hein ? Et là, ça, c'est une manière de faire le romazava, c'est qu'on a besoin des os. Que les os ? Les os, et puis quelques petits morceaux de viande. Voilà. Mais ce qu'on va faire, comme il y a des enfants, on va faire cuire la viande bien comme il faut. Oui. On va roussir les gingembres, de l'ail, dans l'huile. Ouais. Et après, on met l'eau à bouillir. Quand l'eau bout, et on met les brèdes. D'accord. Et les andouilles. C'est bon ? Ok. Donc, on fait un romazava royal, alors avec beaucoup de poulet dedans. Voilà. Hein. Et le poulet, mon saumon, une fois sera frit, oui, on garde le jus dans cette marmite. Ouais, ouais. Le poulet sera mis de côté, ils vont se servir le romazava, d'accord, le liquide, ouais, et le poulet à côté. D'accord. Bon, ok, alors. Hein, tu expliques bien, hein. Parfait. Pourquoi parfait ? Hein. Parce que d'habitude, on voit le romazava, qu'on regarde le poulet dedans, donne pas l'air, donne pas trop envie. Parce qu'il est blanc. C'est ça. Hein, là, il a fait revenir le poulet. Là, nou fé bien frir le poulet. Voilà. É konmsa, nou la ti sos avèk. Konmsi té manz bouyon larson avèk. Ah, ouais, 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 ouais. Ou mèt le viann dan le bouyon larson, le viann lé blan. Voilà. Ah, ouais, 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 ouais. Eh, Benny, hein, hier midi, sur la route, on a mangé dans un restaurant de route, hein, un restaurant routier. Oui, c'est avant, oui, c'est un resto routier. Avant Rantsapana. Ah, d'accord. Et là-bas, hein, on avait, ils te servent automatiquement un petit bol de romazava, oui, oui, mais très, très simple, que de l'eau avec des anguives dedans. Bah, c'est le romazava traditionnel. C'est de l'eau, du sel, ouais, et anguives. Oui. C'est ça. Ouais. Hein ? Mais rien d'autre. Ici, le concept de romazava, ici, c'est pas du romazava, c'est un truc, pour moi, votre romazava, là, il est super bon. Ah bon ? Alors qu'un romazava, c'est pour atténuer le goût des autres plats. Le goût des autres plats. Pour augmenter le goût. Oui. Hein, non, pour atténuer. Pour atténuer ? Oui, voilà. Ah, d'accord, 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 d'accord. Et toi, tu faisais le romazava, comment tu m'as dit, seulement avec des pommes de terre ? Chez ma grand-mère, ouais, le romazava, c'est des pommes de terre, des tomates, du persil et un peu de sel, et c'est tout. Et c'est tout ? Et c'est bon. Mais c'est un bouillon. Un bouillon, ouais, mais on dit ça romazava chez nous. Ouais, ouais, ouais. Mais c'est bon. Et ça, on mange ça qu'avec du riz. Ouais, ouais. On mélange. Même on boit dans le gobelet et tout, et c'est bon. Ah bon, c'est bon, mais c'est de l'eau salée. Bah, hein ? Donc, le romazava, c'est... Et tu mets pas de brède dedans avec la grand-mère ? Tu mettais pas de brède ? Non, non, pas chez ma grand-mère. Ah bon ? Ouais, ouais, ouais. Mais chez nous, on met des brèdes. Les brèdes mafane ou bien n'importe quelle brède ? N'importe. N'importe. Ouais. Ah bon, d'accord. Moi, je pensais qu'on mettait que du brède mafane dans les... Non, non. Non, pas forcément. Pas forcément. D'accord, alors. Bon. Et là, on va mettre de l'ail aussi, hein ? Oui. De l'ail, et on va mettre du gingembre. Oui, du gingembre. Et ça, c'est les anguives, hein ? Oui. Les anguives. Ça, c'est obligatoire pour tout romazava, ça, hein ? Ouais. Et un morceau de gingembre aussi. Ouais. Hein ? Ouais, ouais. Et si on n'a pas d'anguives comme ça, c'est pas grave, on peut faire un romazava aussi. Non, c'est pas grave. C'est pas grave. Ti manine. Ti manine. Ti manine. Ti manine. Ti manine. Bon, bon, bon. Ou mèt la po tout dedan, alor ? Ah oui, ah ben oui. La po volay, lé le méyèr. Ah. Bon. Je reviens dans un instant quand on mettait de l'eau et tout, hein, les épices dedans, hein. C'est pas compliqué, hein, romazava, hein. Non, ça va. C'est la chose la plus simple qu'on peut faire. Ouais. Pour cuisiner, c'est pas compliqué, hein. Ben, seulement, faut couper un petit bout. Hein. Le poulet, faut couper en petits bouts. Ah oui, au moins, les... Et là, on va récupérer que les os, là, hein. Après, les os, ça va dedans, la viande aussi. Pour le bouillon, hein. Mais les os, ils restent jusqu'à la fin dedans. Ah ouais. C'est les viandes qu'on va la mettre sur un plat à côté. Ouais, ouais. On prend le jus et on prend un petit morceau de viande. D'accord. Il y avait des couteaux qui coupent mieux, on a acheté ce matin au bazar, hein. On va être par l'autre côté. Bazar quel, hein ? Ouais. Ouais, ouais. Bon, je reviens. Ok. Ok. C'est fini, là ? Presque toutes. Pas toutes. Gingembre. Gingembre, tomate, oignons, oignons, l'ail. L'ail. Hein ? L'ail. Depuis tout à l'heure, l'ail même. Ah oui, il y a très longtemps. Hein. Les petits gousses, les petits, ça prend beaucoup de temps. Ah, d'accord, d'accord. Voilà. Mais ça va finir. Hein. Et il reste quoi ? Les oignons, parce que Léonie, il peut pas hacher, il brûle les yeux. Hein, hein. Mais donc, je vais hacher. Lé bon. É nou la vi lay konmsa dan le marshé, déza éplisé é tou. Hein, mé Toto i pran pa sa parske li koné pa sa la plis. Ah, Toto, hein. Vo myé pran sa konmsa, nou mèm i éplis. Voilà, ben, hein. Lé pli sir. Lé bon. Ben, voilà. Voilà, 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 lé pli sir. Éplis, lav é prop. Voilà, hein. Ben, ok alor, hein. Épi fé in ti rougay piman osi, midi. Oui. Hein. Fé pa in rougay tomat, mé in ti piman krazé. Piman krazé avèk zoignon dedan. Ouais, si Toto néna piman, li va fé. Oui, oui. Parske tomat la pou mon pé, hein. Hein, sa mèm pou fé troi kari, hein. Poison, kabri é le ti rougay sosis de kristal, i fo pa myé. Voilà. Voilà. Lé bon. Alé voir Toto. Mi sé pa si néna in ti marmit la, dèrièr la. Néna, néna in ti marmit la. Ah, ben, sé bon. Ou va fé ali lot koté, koté Calix laba. Voilà, ben, sé bon. In instan, nou va fé. Toto, ou nétoy ankor le poison, la. Kèl ti kouto, la ? Hein, mon ti kouto, voilà. Ah. Lé la, la. Ou va trapé. La, le poison lé fré. Ben. Lé bien fré. In instan. Ouais. In instan, sra sho, non ? Hein ? In instan, sra sho. In instan, sra sho. Bon. Ou vé le ti kouto ? Ben. Konmsa. Bon, le poison fine bien nétoiyé. Toto, ou prépar tout lé zépis, hein, Léonie ? Ouais. Hein ? Lé pa pilé. Mé bien, lé pilon, hein. Ba, kas pa kalou la. Ouais. Parske li la kasé kalou, li. Toto. Masala bouyi, li kas tout. Toto, di, ou kas pa kalou, hein ? Mé in zoli pilon, ou kas pa sa, hein, solid. Ba, hein. Ouais. La, ou pé mèt zépis, rien, la, Toto, hein. Mé nou fé bouyi ali solman, hein. Fé revnir ali solman, hein. In pé de sèl dedan avèk in pé silon, la, mèt, hein. Konm dabitid, hein. Tu vois ? Bon, la, sa lé in ti pé par tèr. Mé nou lé dan in kontèks ke lé pa abitièl. Lé pa Bassin Labou, lé pa Bassin Labou. Donk nou va fé avèk. Nou va fé avèk, alor. Bin, lé bon, nou va nétoiyé apré. Hein ? Ou lot garson isi ? Bin, lo garson i fé nétoiyaz pou ou. Alé, bon, la, ou sa rajout tout zépis dedan dan lo kabri in instan. Ouais. In ti instan, mi vien alor. Hein ? Ouais. Lé bon, hein ? Alor, lo silon, sé Mami Charlette la amené. Ouais. É lo masalé osi, la, la amené, hein ? Oui, la mèm, bin. La mèm, hein ? Lé bon, lé bon. Sa, sé ta fason pou égouté lé brèd. Oui, oui. Sa va, sa. Lay koupé a la min, parske na pa de pilon. É la, ton poulé lé bon, hein, sa va, hein ? Prèsk bon. Prèsk bon, hein ? Ouais, parske la, la diférans, sé, si j'ai bien compris, d'après mon professeur de Romazav, qui est monsieur Béni, présent ici à côté de moi. Et la différence, c'est la grand-mère met un certain nombre d'ingrédients. Et un jeune cook comme lui, c'est un autre ingrédient. Voilà. Nous, on a fait un petit peu à la manière d'un cook. Ah bon ? Ben. Ah, d'accord. Épi pou bann vié koup la. Ah bon ? Ben. Ah, lé gran, alor. Ben, la, rienk jenn koup zordi la. Enfin, jenn koup. Des personnes qui ont leur femme à leur maison, ouais, telles que Béni, notre conducteur, voilà, et qui nous emmène partout. Il connaît pas mal le pays, ouais, ouais, surtout la région Tamatave, et jusqu'à Tuléar, parce qu'il a l'habitude d'amener des gens, grand trajet pour amener les gens. Ah ouais. Là, on est obligé de refaire le chemin inverse, encore 12 heures de route, ben, t'es pas obligé, Jean-Claude, c'est toujours un plaisir d'être dans la nature, rouler tranquillement. Ouais, ouais. On voulait prendre un avion, mais il n'y a pas d'avion le jeudi. Et d'être assis derrière ton bureau toute la semaine. Bah oui. C'est pas mieux ? Bah oui, c'est mieux. N'est-ce pas, là, le retour ? Mais bon, je vois Toto, moi. Ben, alé, mi sa mouy in pé la gorz avèk dolo. Mé bon, alé. Sé bon, la, ou gingn koup avèk in kiyèr, la. Ouais. Hein ? Ou la vi, konm koi, nou na tout zafèr isi. Ou mèt lo zo osi dedan. Hein ? Ou mèt in ti pé lo zo dedan. Ah, oui. Pou gingn la sos. Alé, pa lo moman koup koudmin, hein ? Hein ? Sé pa lo moman koup koudmin, hein ? Ah, na pa, la, i trap pa moin. I trap pa ou, hein ? Non. Hein. Sé bon. Oh, koup, i koup bien, aparaman, hein ? Ouais. I koup lo zo tout. Lo zo, sa va konmsa. Voilà. Parske mi té lès bat sa laba. Ouais. Apré, manz in kari. In kari avèk luil de zo. Ouais. Dakor, alor. Voilà. Kosa ou fé, ti bol la ? Je viens de demander un petit peu de l'eau, un petit peu de l'huile, hein, un petit peu de gros sel, ouais, un petit peu de poivre. Mé bon, mé néna lo sèl dedan. La, in ti kari, la, pou fé la, i fo 50 bouk, ke pa Calix i foli la min, li. Hein ? Bon, atann, mi donn aou tout sa, alor. Merci. Zot la ni gard Romazav. Oui, pou rod in ti pé la plas. É koman sa i voi bien avèk in rob an fuchsia isi a, Konmsa, i pèrd pa moin. Ah, i pèrd, voilà, mi savé sa, Tati, ou la vi ? Hein ? Omoin, i pèrd pa li. Ben oui, omoin, i pèrd pa li. Ouais. Omoin, si i pèrd pa moin, moin. Voilà, voilà, bah. Ouais, bon. Néna in fon, non, in fon dèrièr blan ki fé ke nou lé noir, hein. Bon, voilà, mé ou la in ti pé sur le côté. Bon, nou na pa pilon, donk nou lé oblizé repartir lot koté. Ah oui, parske sa fé piman. In piman ? Sos piman. Sos piman. In sitron, néna zoignon. Voilà. É lo piman konmsa. Voilà. É sitron, la pran in ti sitron galé. Oui, ma pèrs lo ji parske... La pèrs lo ji, in pé for. In ti pé sitron galé, koman i lé, la fine zété. Non, fine zété. La fine zété, bah, ouais, sitron galé, konm sa, mi la pran pou boir mon ji de... Ah, voilà, voilà, voilà. Non, ankor ? Ah, voilà lo sitron galé. La pèrs sa, eh. Hein ? Li tir tout. Ma pèrs lo ji. Li pèrs tout. Li pèrs lo zo. Li rès rienk lo zo. Ouais. Mé i gingn pa fé Romazav avèk lo zo sitron. Non. Non, i gingn pa. Hein ? Ah oui, mé bon. Bezoin du sitron ? Non, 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 non. Fo mèt dan nout ji. Mèt dan nout ji. Ok, ok. Sé pa grav, ma la ashté dot sitron. Isi, i vann pa shèr, sitron galé isi. Ann i voi koman i fé Romazav. Romazav. Parske, bien sir, é la, ou la rajout dolo dedan. Ben, la, la, apré, tout à l'heure. Hein. Apré, fé an sort dolo la pou bouyir, hein. Ouais. Moin, li ral tout lé ji de la pat volay. Ah, ouais, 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 i rès ke lé zo. Ouais. Dizon, sé larson. Sé in bouyon larson. Bouyon larson. Hein. La, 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 in instan, sa rajout lé brèd avèk lé zangiv. Voilà. Ke lé zangiv, la. Ti zangiv. Oui. Sé konm lé ti brinzèl malgash, hein. Ou voi laba, lot koté la, hein. Ou koné li la, hein. Li lé la. Hein, ti zangiv, hein. Voilà. Alé, baskil, hein. Alé. Apré, li fé in rougay tomat osi. Ah oui, bah, parske li di, Romazav, fo manz in rougay tomat. Ben. La, lé brèd té bien nétoiyé é tout, ah oui, é avèk, ésoré é tout, parske Béni la fé sa bien, hein. Hein ? Minutieusement. Sa bien nétoiyé. É sa, son travay, sa, sé dan son kaz, sé li osi ki kuizine. Ouais. Béni, sé in om a tou fèr, sa. Hein ? Oui, mé la, li pou fé ot shoz. Donk, du kou, ah, li, la, ou fé ot shoz, la, mé voilà. Li té mèt dé krédi dan lé téléfone de tout le monde. La, li pou rod in bato pou nou. Ah oui, parske i fo k'ou trouv in bato pou domin. Pou nou fé silans total avèk le promié bout, parske li pou roul anou dan la farine. Oui, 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 ouais, ouais, ouais. Alor, li vé ke nou le pèy an avans, alor k'ou la zamé vi, ou na rienk in kontak téléfonik, sé pa posib. Ou mèm pankor mèt in pié dan son bato, sali in ti pé le bato, li fine di aou pèy tout. La totalité. Par voir koman ? Par téléfone. Ben, alor, in transfèr par téléfone. Mi koné pa li ditou. Ouais, ouais. É si ou sé méfié in ti pé. É la, si nou fine pèy ali, épi kan nou ariv laba, é ben, nou trouv pa li, koman nou fé ? Oui, ben. Nou retrouv anou atèr. Alor, erèzman, Béni lé antrin s'okip de sa. I fo son idantité, i fo k'i mont pat blansh avan. Voilà. Apré, on règle tout é apré, on pé partir. Donk, on a anvoyé kèlkin pou alé vérifié si le bato i égzis vréman, hein. Ben, i égzis pa, le boug. I égzis pa. Le boug. Oui, parske, ouais, le boug. Hein, parske on a demandé à l'hôtel à côté, hein, c'est un hôtel qui s'appelle La Pirogue, hein, et c'est là où va être le départ de Sainte-Marie, mais personne ne le connaît là-bas. Incognito. Ah, ben, donk, lé pa bon. Donk, si i koné pa li, i vé dir, hein ? I vé dir néna anguille sous roche. Oui, voilà. Hein ? Anguille sous roche, hein ? Non, non, é sé bien k'ou an parl konmsa, lé zot pèrsone ki souhaiteraient aller à l'île Sainte-Marie, é fera très attention. Voilà. Ouais, ouais, ouais. Surtout, on va pas dire qu'il est, on le connaît pas. Ouais, mais ça, c'est un truc sur Internet, hein, c'est Internet, tout le monde met une adresse, il veut absolument payer tout en avance, alors qu'on le connaît pas, on l'a jamais vu. Il veut même pas faire une capture d'écran avec son image et rien du tout. Non, non. Et il donne pas vraiment son identité. Ouais, ouais, voilà. Il veut seulement qu'on lui paye par un transfert téléphonique. Tu t'appelles comment, toi ? Jean-Claude Coindin. Eh, moi, c'est Calixte Nom Aïe. Voilà. Mais j'ai dit haut fort. Ouais, sûr. Et comme ça, là, ben, si vraiment ton truc est bien, il y a de l'honnêteté et tout, donner confiance au client. Voilà. Faut donner toutes les informations. Moi, de toute façon, je fais une capture d'écran, je mets sur toutes les affiches dans le bord de la route. Au moins, tout le monde sait que Case Créole, depuis Canal Pangala jusqu'à Sainte-Marie. Voilà. Mais bon. Et donc là, là, ça va, hein. Voilà, hein. Là, il faut li bouyi in ti pé, il faut li kui in ti pé. Voilà. Quand on va manger, on va juste réchauffer un petit peu pour donner un petit peu de température, c'est tout. Sa, le romazava la, sa, je mange. Le romazava de luxe, di. Ah, ben, mé in ti pé de luxe osi, pétèt, non ? Parske sa la, mi manz, parske romazava, la, la, de lo, de sèl é in ti anguiv dedan. Non, in morso d'anguiv o milié. Voilà. Mé la, ou néna in romazava konplé. Konplé. La viann d'in koté, hein, épi de lot koté, le zo avèk le bouyon. Voilà. Maintenant, tout le monde sait faire un romazava, hein. Oui, bien sûr, voilà. Voilà. Après, il faut le temps, il faut aimer faire la cuisine. Ouais. Et il faut toujours faire avec amour. Voilà. Hein, ousa i lé, lamour ? Lamour, lamour lé la. Lamour dan marmit. Épi li atann ladan. Alé, bon, sa va, Toto, alor, parske Toto osi, lot koté, té fé avèk amour, la. Ah oui, oui. Antrèn in bonpé amour isi, la, hein. Voilà, hein. Zot i èm la kuizine, marmay. La, zot lé an vakans, zot i èm bat kari, i fo zot i trouv la kuizine absoliman pou alé fé la kuizine. Mé, eh, le sousi osi, i fo, nou néna dé ti zémision tanzantan, pas in pé. Ben oui. Nou lé zamé an vakans, nou. Nou lé zamé an vakans. 1er zanvié, 31 désanm, i fo néna lémision, demoun i apèl. Mé dan télé la, 24 èr sur 24, sa. Si ou mèt pa, demoun i apèl. Hein. 50 moun i apèl, i anvoy mésaz. Ben, eh, kosa la fé la ? Hein. Zot lé an vakans, travay pi. Mèm an vakans, ou travay. Hein ? É la télé osi i fonksionn, puiske sé lékip de Madagascar, de Tananarive, hein, lékip, ben, la, zordi, nou néna Mami. Oui. Mami. Mami la, ben. Mandrous. An malgash i di mandrous. Mandrous. Malbroso. Sé Mami, hein ? Oui, voilà. mé sé Mami, sa fé in ti rougay sosis a sa manièr. Ah ouais, donk la, ou pran sosis cocktail se matin. Oui, é ladan, ou na tomat, zoignon. É mi mèt pa lay dedan. Mèt pa lay ? Non, de sèl, i gout, sé pa... Zinzanm non pli, sé tou. Non, sé pa in ti marmay. In rougay, i di konmsa, ki mèt pa lay. Mèt pa lay, non. Safran. Ah, zamé, i fé lasasin. Ah, i fé lasasin, i fé lasasin, i mèt safran. I fo rougay lé rouz. Oui, hein ? Ben, kari, i mèt safran. É sa fé revenir sa in ti pé. Oui, in ti pé. Épi mèt lé zoignon, lé tomat, épi ou gout, si na pa asé de sèl, i azout in ti pé. Voilà. É sa, sé pou Cristal. Voilà. É si Cristal i èm in pé zafèr vèr, mèt in ti pé zoignon vèr. Oui, mèt in ti pé zoignon vèr, ben. Parske Sivaji, kan té pti la, li vé pa manz ditou zoignon vèr. Ah, ben oui, lé zanfan, défoi, i èm pa. Lé zanfan, Christelle non pli, hein, ki èm pa, hein. Oui, oui, i èm pa tout, i èm. Voilà, hein. Lé bon, la, nou va oir in instan, alor. Hein, alor, in ti marmit. Mami, in ti marmit. Hein ? Ou done, ou le fé tout de suite. É Calix la di, bann demoun isi i manz pa bonpé, parske tout zot marmit lé pti. Ah ben oui, mi oi, lé pa parèy. Tout bann marmit lé pti. Isi, i fé rézim. Fé rézim. Pa parèy, la viann la kaz, hein. Ah, lé vot lé gro, lé kosto. Ah oui. i gingn pa ni kolèstérol, ni diabèt, ni rien, parske i bouz tro. I bouz bokou. I marsh, i bouz, i travay. Le travail est dur ici, pénible même. Donc, les gens, néna du courage, hein. Ah bon ? En tout cas, les Malgaches, ils ont du courage. Ou la vi de partou sa nou la pasé, koman les gens travaillent ici, hein, ils bossent ici, hein. Ils bossent dur, dur dans la chaleur, dans le soleil. Fatigant, mé boulot fatigant pou nou. An plis, mami i di, li di, madam, li di, madam, li té anlèr lotèl, a létaz, li voi dan fon. Li di, madam la, i apèl soumbli sa. Soumbli i apèl sa. Pétèt. In soumbli ? Oui. Hein. Apré, son gro panié la, lé konmsa. Sur la terre. É an plis, li marsh la, li tienbo pa sa. Non, li marsh droit konmsa, li tienbo pa dri. Hein ? Ou voi bien, ou resanm bien, ou la, hein, ti madam la, hein ? Kèl az apépré ? Ah, pétèt dan lé 50, 60, oui. 60, moin. In gro, gro tant sur la tèr, voilà. Moin té étoné. É apré, kan sa va dan shanm, koup kann, tout zafèr isi, konm Moris. Moris osi, lé dam i travay. L'Inde osi, hein. L'Inde osi, parèy. L'Inde, ouais, i travay dur, hein. Bon, mami, nou, lé Rényoné, nou pé éstim anou éré, hein. Ah oui. Ah oui, fo pa nou plinn anou tro. Fo pa nou plinn anou. Parske la, nou la vi vréman. Nou plinn pa tro, nou. Non, hein, lé Rényoné i plinn pa tro, hein. Mé tazantan, i fodré ke zot i konpar in ti pé osi avèk sak i spas dan la port a koté. Oui, voilà. Hein, i fo zot i antrebay in ti kou la port pou alé vérifié in ti kou. Tout à fait, tout à fait. Hein, sak i spas a koté. Alé voir in pé koman i roul lot koté. Voilà, sinon, eh ben, zot va mourir in ti pé san konésans. San konésans. Hein ? Mé moin, par kont, ou pé mourir san konésans, non ? San koné pi. San koné pi. San koné pi. Pa san konésans, hein, san koné pi. San koné pi. Mé sé in voyaz inoubliab, ah bon ? Venir à Madagascar. Première fois à Madagascar. C'est première fois. Léonie aussi, première fois à Madagascar. Première fois. Super, super Madagascar. On a découvert beaucoup de choses. Ouais. Beaucoup de choses à voir. Ouais. On finit pas parce que c'est très grand. Ouais. Et beaucoup de routes. Ah. Hier, on a fait la route, 11 heures de temps, j'étais KO hier soir. Ah ouais ? Fatiguée. Ou pa manzé yèr soir ? On n'a pas mangé du tout hier, parce que j'étais malade. Ou la vi in ti pé de tourista osi, non ? Oui, un petit peu. Un petit peu de la tourista, mais c'est pas grave. Voilà. Pastille à menthe toute la journée. Ouais. Donc là, ça va. Ah, là, ça va mieux. Mais bon, et après tous ces plats qu'on a mangés au restaurant, maintenant on goûte les plats de La Réunion. De La Réunion. Voilà, hein. De La Réunion et de Madagascar. Et romazava de Madagascar, hein. Bah, voilà, hein, parce que, ah, ou la fé, mé ou lavé un guide. Un guide. Un professeur avec moi. Un professeur avec lui, hein. Mé on va goûter le romazava. Voilà. Lé bon, on va goûter le romazava, hein. Lé bon, ben alon fé kui parske sinon Toto sa atann amoin lot koté, li la. Bon, sa va in ti kou Toto lot koté, avèk son masalé. Avèk son masalé. É son kari poison. Oui. Lé bon ? Apré, on passe voir mami. Ma repas tout de suite apré. Lé bon ? Alé, mi lès azot avèk zot marmit. Oui. Bah, lé bon. Voilà, le feu là, c'est ça. Toto, mé voilà. Hein ? Alor, lo kabri la, mé ou la tir in ti kou si fé parske lo fé la, la, té i bouz bonpé. Hein ? Ou fine mèt zoignon, lay, zinzanm. Ouais. Silon, la mèt avan. É la, sa va mèt ali an zone. Moin la zamé fé in kabri masalé konmsa dan dé kondision parèy. Mé ke sa, sé pa, hein ? Fo adapté. Hein ? Voilà. É la, fé atansion parske li kap tonbé la marmit la, hein. Voilà. Fo pa mèt masalé, hein. Talèr, sa mèt masalé. Par kont, ma vi ou fine koup lo poison, alor, hein. Lo poison fine bien dékoupé, bien nétoiyé. Lo poison lé zoli, hein. É lo poison, i apèl in tonbé. Hein ? Isi ki tonbé. Ah, si, li lèv talèr. Ah ouais, si, li lèv talèr. Lé bon, alor. Hein, mi koné poukosa i apèl in tonbé, parske pétèt ke li pèsh dan in tonbon. In tonbon dan la mèr, sé in ti ravine, sa, ou voi, kan lo trou lé in pé pli profon, la. É masalé, i mèt pa bonpé tomat, sa, hein. Non. Hein, ou ramas in tomat, kari poison, hein. La, mami fine pran in pé tomat pou fé son ti rougay. Kali fine pran in ti pé pou son romazav. Parèy sa ou bonpé, hein. Sé vré. Bon, asé. Voilà. La lèr bon, hein. Ou va mèt pimantié dedan. Ah ouais. Hein, ou lékrazé. Ouais. Ah bon. In pé la, ok, hein. Piman lé in pé antié. Ah ouais, lo piman i kraz pa bien. Avèk piman i kraz pa bien. Mé lé pa grav sa, hein. Va shanj in ti pé lo gou. La, in instan, ou rajout lo masalé, hein. La, ou la fini out ti rougay, alor ? Prèsk fini, la, mé sa bon. Bin, sé pa konpliké, sa va fé revnir solman lé sosis, épi apré, ou la razout lé zoignon avèk tomat. Bin oui. Ou mèt in ti pé dolo. In ti pé dolo, parske lé tomat la, fo in ti pé dir. La, fo in ti pé dir, ouais, tomat, sé pa tré bien mir isi, la, ou lès bien kui avèk lé zoignon, lé tomat, épi sa, sé bon, hein. Fé in ti pé zoignon vèr si ou vé, hein. Oui, si, oui, oui, i fo demandé à Cristal si èl i èm. Ah ouais, parske défoi, sa, sé spésialman pou Cristal. Oui, oui, bien sûr. Voilà, on va lui demander. Mé bon, on va lui demander de sèl, fo mèt dési osi in pé ? Non, mi mèt pa, hein, parske lo sosis lé salé. Ah, lo sosis lé salé, alor. Ah oui, moin la gouté lo sosis salé. Ah, dakor. Si i mank, talèr, va azout in ti pé. Ba oui, vo myé mèt, i razout ke li na tro, hein. Nou va donn Cristal pou gouté. Lé bon. É si i mank, i azout in ti pé. Lé bon. Voilà. Dakor, alor. Hein ? Dakor. É pou fine mèt do ri o fé laba, do ri fine kui, hein ? Ah oui, la, moin la fine kui. Ah bon. Rienk son kari, lé bon, la. Voilà, la, lo masalé, sa razout masalé, apré, lé bon. É apré, sa atak lo poison. Pétèt, li va atak lo poison. Lo romazav la fini isi. Ah, mé lé bon, la parti vit. Oui, é Léonie la fine fé lo piman. Lo piman. Hein, lo piman, li fine fé. Ah, bin, sé bien. Ah, mi koné pa ousa i lé. Ah oui. Bin, li la parti kashé lo piman, mé... Mé pou vit la fine fé. Mé pou la fine fé. Voilà. Ok, alé, tout à l'heure. À tout à l'heure. Ou fine mèt masalé tout la, mi san lodèr masalé. Hein ? Ouais, mé sa, sé lafèr. Sa, oui, sa, tout lo moun i koné. Ouais. Donk, ou prépar zépis pou poison, la. Ouais. É bon, la. Hein ? Lay, zinzanm. Hein, koman ou trouv lay isi ? Ah, sé in bon lay, sa. Sé in bon lay, hein ? Lay péi, hein. Lay péi. Mé lay péi Madagascar. Oui, mé... Hein ? Mé Mami Charlette la di konmsa, lay la lé parèy sèt lay péi La Rényon, parske lé difisil pou éplushé, hein. Mé oui. Bin, voilà. In ti pé zinzanm avèk nout ti pilon. Pa fin, oui. Bin. Mé fé pa ti pé. Fé pa ti pé, ti pé. Masalé la fini. Tout fine razouté dedan. La, voilà, sé lé pi la, Toto. Hein ? La, sé lé pi. Fine kui, hein ? Lès ali sèk in ti pé, oui. Apré, zoignon vèr avèk kotomili dési la, hein ? Non, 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 kotomili. Mèt bien kotomili alor, pa zoignon vèr, hein ? Zoignon vèr, ramas pou lo poison. Lé bon, lo sèl ? Lé bon. La, sé lo poison, la, toujours, hein ? Tout lé zépis pou poison. Voilà. Moin, mi bouzra pa. Mi bouz in ti pé. Sa pa pli loin. Bin, moin, moin, kan ou fé kali, fé in ot torshon. Hein ? Ou vé in ot torshon ? Bin oui, kali, moin, sa fé dé foi, dé foi. Ah, bin ouais, sé sa. Lay, zinzanm, piman. Ouais. Sa pran tout de suit. Razout pa pli, hein. Ou mèt tout de suit, hein. De tout fason, sa mélanz tout avèk sa. Morso lo tin dedan. Ah, dan lo ri, pou morso lo tin isi, hein. Malgash i kuizine pa bonpé lo tin. Tu vois, donk, du kou, pou rann lo tin, sé machin la. Dir, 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 dir. Difisil. Kan lo tin té sèk, bin, fé rod in lot koté. Bin, sa, lo kouvèrk. Tomat dedan. Mèm avèk lé zépis d'isi, out kari poison na mèm koulèr. Ah ouais, i mank rien koulèr. I mank rien koulèr. Out kurkuma isi, lé, mont amoin in ti kou kurkuma isi la. Pa bon. Pa bon ? I zone pa bonpé. D'ailleurs, si sa lé pa, sé pi pou zone. Ouais. Parske sa pran pi. Sa pran pi. Sa sé osi. Lo poison dedan tout de suit, avèk son gro zié. Avèk la tèt tout dedan. Hein. Donk, fo pa dir sé gro morso. De tout fason, fo ke moun i manz poison. É la vi kan mèm 4 kilo, se poison la. Sa la lèr bon, hein. Pou in ti kuizine, li gingn fé bon kari, de tout fason. Hein ? Sé pa la grandèr la kuizine ki kont, hein ? Ah, sa vré, hein. Sé lé produi k'ou la bezoin. Hein ? Lorine, ou fé piman ? Oui, moin mi fé piman, la bril mon né. Ah. Piman i bril. Bah oui, piman. Charline, mé ou lé ou la ? Lo ti piman isi lé for, hein ? Coucou Charline, hein. Ah ouais, oui, oui. Hein ? Hein, Charline koz bonpé. Ah, ouh. Ékout, oui, hein. Sé pa Patrick, sa. Donk, fé in ti koukou Patrick osi an mèm tan, la. Ah, Patrick, oui. Ouais. Sa, sé in gars. Nou lès pa nou tonbé. Ouais. Sé bon. Ah, tu vas goûter ? Voilà. La, ou mèt in ti pé d'ri o fé. Lo rougay lé la. Alors ? Tu vas goûter si c'est de sel. Hein. Alors ? Dis-moi. J'attends. J'attends. Allez. Allez. C'est très bon. C'est très bon ? D'accord, alors. Mais quand c'est mamie qui fait, c'est toujours très bon, non ? Oui. Alors. É pa la pèn azout lo sèl. C'est bon, alors. C'est bon ? Ah, mais c'est bien. Tu vas bien manger ce midi. Est-ce que tu aimes les oignons verts dessus ou bien tu aimes pas ? J'aime pas trop les oignons. Ah. Tu aimes pas trop les oignons ? Non, j'aime pas les oignons verts. Non, je mets pas. D'accord, donc on mettra pas alors. Hein ? Et le sel, c'est bon, hein ? Ouais. Ok. Ok. Ben, à tout à l'heure alors. Un bisou, Kanal Austral, big up. Big up Kanal Austral ? Big up Kanal Austral. Big up mamie Bernadette et mamie Richard. Papi Richard. Papi Richard. Voilà. É moin, mi fé in ti big up pou tout mé garson i vien oir amoin la, moin lé pa la. Hein. É ben, sé Valère Coindin, son ti frèr, é Pika, mon voizin Patrick, ke mi èm bien. Ouais. Toultan i vien oir amoin la, sé li mèm i gard in ti pé la mézon. Bann zanimo. Michel Paquery osi, ouais. Alain, Manuel, in ti pé tout la fami, hein. Voilà. Mé voilà, d'accord. Mé mi di azot gro bizou, mi èm azot tout. Lé bon. Ça va, tu te sens bien là ? Ouais, super bien. C'est super bien ? Tu t'imprègnes de... Je m'imprègne de la culture et tout là. Ah. Madagascar. La culture, il n'y a pas des lunettes, hein. Ah, mais pas les lunettes. Ah, mais il y a pas de lunettes. Voilà. Oui, ça c'est pour reconnaître telle religion. Ouais, voilà. Ça va. Voilà. Hein, chaque chapeau, sa religion. Voilà, ça me va bien ou pas ? Oui, si, si. La robe de la reine. Aussi, j'aime le rouge. Et le jour-là, j'avais une robe rouge. Donc, c'était bien. Et le guide nous a dit que la reine, i mèt rob rouz parske apré, le drapo, ah, ben voilà, lé rouz mèm, ben voilà. Lé rouz. É la reine... Non, lèv pa tro boul, lèv lo t-shirt. Voilà, la robe rouge, comme la reine de Madagascar. É apré, le drapo lété fé rouz é blan. É apré, sa la mèt le vèr. Pour l'indépendance. Pour l'indépendance. Sé Napoléon, kan la anvoy in mésaz à la reine, sé pa nou la amené, sé in èg. Ah. Sa, laba, son shato, na in gro èg dési. Ah, le palais de la reine. Le palais de la reine. Voilà. Sa, j'ai bien compris. Ok, alors. É le guid lété zanti avèk nou, li la bien ésplik anou tout. Ah, d'accord. Ah, moin, èm bien le guid. Mé ou sé in rèn osi, ou ? Eh ben, pa la rèn, moin. Ou sé in rèn. Pour moi, tu es une reine. Tu es une reine. Personne ne peut pas baptiser aou rèn, ma batiz aou rèn. Mé bon, batiz rèn. Batiz rèn. Bon, alors, hein, i apèl koman, la dernière reine, là ? Ah. Ranavalona ? Non. Ah oui, c'est ça. Oui, oui, c'est Ranavalona. Ranavalona. Ranavalona trois. Ranavalona trois. Ranavalona trois. C'est pas Ravalomanana, hein, c'est Ranavalona. Ouais. Bon, bon, d'accord, d'accord, bon. Ok, alors. Et là, vous êtes ici, vous êtes en train de me regarder à la télé. Ouais. Eh ouais. Ben la, nou lé bon, nou, dan in ti instan. Hein ? Lé fini. Hein, le poisson lé bon. Ah ben voilà, hein, i mèt in ti zoignon vèr par dési, tout. Hein. Bon, néna marmit poisson, hein, nou koné pa kosa i fé avèk sa apré, hein. Ben, nou va manzé. É le kabri ki fini sa kuison, parske li lété in ti pé dir. Donk, nou va remèt in ti pé o fé pou finir la kuison. In parti d'ri lé fé la, dan 10, 15 minit, nou manz, hein. Ouais. Ben, bon. Kotomili, ou koup an morso oubien ou larg dési konmsa, ouais ? Voilà. Dan poison, sa ? In ti pé kotomili isi, si poison. Mé sirtou, sur le masalé, la, sa mèt kotomili. Hein ? Fo pa trouv kaloupilé isi. Sa i mèt dedan, hein. Avèk kotomili lé bon, sa fé lafèr, hein. É la, kout kotomili dési. Épi lé bon, hein. Voilà. Ben voilà, le poison lé la, le romazav lé la, le masalé lé la, le ri, sa sé koi sa ? Sa sé in ti poulé, sa, k'ou la fé, hein ? Ti poulé frit pou marmay. Ti poulé frit pou marmay. Mèm pou gramoun. Hein. Ben, larg pa dé lézui la, li sanz la koulèr. Ah bon, alor, hein. Donk, sa, tout lé bon, lé pré la, oui, la, lé pré, hein ? Sa manzé. Koman i di, sé pré, koi ? Manzé. Oui. Tu as faim, il est 14 heures ici, là. Oui, il est 14 heures. Il est 14 heures. É Toto, i ropoz. Ah oui. Hein ? Voilà. Toto la tèlman bien kuiziné, poison, masalé, tout sa, ke mintnan i fo ropoz in ti pé. Ah, ouais. Hein ? Mé bon. Bon, Léoline, sa va manzé alor ? Ok, bon appétit. Bon appétit. Bon appétit tout le monde. Voilà. Allez, on attaque. Voilà. Mèm tékstir larson, hein. Hein. Ah, sé parèy. Sé moin pa piman, hein. Ah, pa piman. Sa ti volay frit, fo mèt lafèr ladan. Donn amoin in kuiyèr radi, s'il te plaît. Allez. Servez-vous, hein. É la, le poulé, la, ou pran dé ti bout konmsa. Lucerne, c'est la première fois que tu manges romazav ? Oui, j'ai déjà goûté, mais ça fait très longtemps. Et du coup, je me rappelais plus. Du coup, je vais goûter. Moi, je goûte à tout, moi. Ouais. Voilà. Donc, bon. Tu me diras après, tout à l'heure. Et ça, avec toujours un rougail tomate. Mais ça, c'est Calix qui a décidé ça, hein. Ok, ben, pa grav, nou fé konm Calix la di. Non, non, c'est le style même ici. Ah bon ? Merci. D'accord, ok. Voilà. Je vous dirai tout à l'heure. Mais bon. Voilà, les caris. Et du romazav. Ah. Bon, bon. Vous avez bien mangé ? Ah oui, ah, c'est très bon. Et toi, tu as bien mangé ? Bah oui. Rougail saucisse, c'était bon ? Oui. Tu as mangé tout ? Non, pas tout le bol. Pas tout le bol. Presque tout le bol. Presque tout le bol. Si, ouais, tu as pris presque après le reste. Ah, ben c'est bien. Peut-être. Il a pris peut-être tout. Bon, ben, je vous souhaite un bon appétit. Ben, merci bien, ma chérie. Bon, au revoir, adios. Dis coucou, Kanal Austral. Coucou, Kanal Austral. Je t'aime, je vous aime tous. Je vous aime tous. Je souhaite un bon big up à mamie Bernadette et ma papy Richard. Big up. Salut, ça va alors ? Ça va ? Hein ? Nou pran la rout vèr l'île Sainte-Marie. Nou sava l'île Sainte-Marie. Donk, nou pran in ti pé la rout, apré nou pran le bato. É apré, nou vèra koman i fonksyone. Voilà. Hein ? Voilà. É nou di tout le monde, à la semaine prochaine, hein, dans une autre émission de cuisine, non ? Oui, parce que là, c'était l'émission de cuisine à Tamatave aujourd'hui. Donc, nous retrouve la semaine prochaine, comme d'habitude, sur Kanal Austral. Mais à La Réunion. À La Réunion, par contre. Allez, au revoir.